Azul fell-am, a Massa. Azul fell-ak a Saɛid. Ansuf yes-m. أهلا وسهلا بك سعيد. Ferḥeɣ aṭas mi akka kem-id-mlaleɣ di tilivizyu n Lina. Merci beaucoup, merci Saïd. C'est très gentil. Kemmini i yessekcamen lferḥ s ulawen n widak i d-ittferriǧen, widak i kem-iḥemmlen. Merci beaucoup, ça fait très chaud au cœur. Bien, mi ara d-nettḥessis, ama d lxalat, ama d irgazen, ḥemmlen-kem, tessekcameḍ-d zzhu, lferḥ i widak ixaqen. Ah, eh ben, moi aussi, ḥemmleɣ-ken, je vous adore, j'adore tout le monde, j'adore ma race, j'adore l'Algérie, j'adore les Kabyles, Amazighs. Je vous embrasse très très fort, je vous aime très très fort. الحمد لله يا ربي يخليني ليكم وانتم ليا. Nekkni daɣen nḥemmel-ikem s waṭas deg idurar, di tmeɣriwin, nxeddem aṭas Ḥasiba Ɛemruc, tilawin-nneɣ ḥemmlent i wakken ad am-slent. Nekkini si taddart n Tirwal, d acu ad sen-tiniḍ i lɣaci, ama d tilawin, ama d irgazen? Tilawin, ad sen-d-iniɣ, puisque c'est presque le Tirwal. Di? Tirwal. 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 C'est presque le 8 mars, إن شاء الله, dans pas longtemps. Ben, je vous souhaite une très très belle fête. كل عام وانتم بخير. كل aseggas ad ken-id-yaf, إن شاء الله, بخير وعلى خير، الصحة. Ma yella ur sɛiɣ ara axeddim, ad d-aseɣ, nexdem un petit numéro ɣur-wen. Avec plaisir. Eh ben, merci, s yisem n lɣaci n At Wasif en général, kem iḥemmlen, am d-nini tanemmirt-im. Tanemmirt-nwen. Afud igerrzen, a Massa Ḥasiba Ɛemruc. Tanemmirt. S teɣzi n leɛmer-im. Merci. Au revoir.